Jo, ndipha kulaa ndawo kuthiwa kuCentane. Yabo, kulaa ndawo kulashiphi nakudala nto ezokhula kwakuthiwa kwa-Crazy J. Apha phambi kwaserenkini. Kavalwa phaa kusebusuku. Xa ndithe nantsi ijita ime apha ngaphandle, yabo ndisakhula. Yabo ndizinxiba udikisi umntla nomzantsi, uyayibona. Nqoba le jeb man isitayile sayo sesaseMonti mandisondele kule jeb efonini ntoni alo mjita ndishiywe ziiteksi ntontontontontonton yabo nqoba hayi sukuhamba olala apha endlini yabo asiyibethe nalo mjita phaa ekhaya eMsendo xa ndifika eMsendo kukusontsundu sisinogruzwane nodumo besebancinci nosibongile yabo phekwe ikratshi kapha endlini abesithi sizokwazi uyitya ikratshi lo mfana ngathi mhle kangaka ndihamba nejeb entle ndichole phaa etratweni ishiywe ziiteksi akuphekwe ikratshi hayi siyitye nomjitam asibethe le kratshi qhashi kodwa masizulala kuthiwa kukho umphumo osezantsi mhlawumbi eMsendo laa Msendo lo wawo wesikolo ngasesikolo kwelaa cala lokhosonke siye phaa kasifika yho akugcwele apha then sibona amantombi mos yabo ndandingena kwethu amantombi avela ama-2 by 2 amanye 2 by 2 sakocwa ngala majiti uba yela niyaqatshwa ngabantwana sebezikhethile abantwana sebesiqatshwa umnyindi wam nguwam lowa ndisakhale eza ngoma sakudala ke okukhala ingumashava esaphethe nosupa ketesa hayi ketesa jonga siyangena nomfoti sesingena estage phaa kulaa mgidi hayi kona kusebusuku nyani siphume nomjitani xa siphuma silandelwa ngabantwana bayi-2 nqobo ke masele sibabamba yabo bamba omnye umjitani nesibeka lisegrand kwabantwana siyongena ngapha ezicithini ematyholweni noba thi abantwana asukwazi uyenza le nto apha singaya phaa kowenu ke eMsendo sithi akho ngxaki singene ngaphakathi sijayive xa sithi kutshuwelewele ngaphandle kutsho izikhalo xa sithi yaphuma le ntombazana yam le ibetha indoda ingapha bekidole ndodini kuthiwa hayi izibanibani goduswe lo mntana ngoba bendivile kuba kukho umntana intombazana ongonqiniyo amadoda uyayikaba indoda uyayibona noba ngulo mntana lo ndibuze kulaa manje ngubani igama lalo mntana kuthiwa nguNomasana ngulo Nomasana lo ndimplitileyo nguye nobetha abantu yabo nqoba masendibamba okufutshane uyayibona because ke sesiqajiwe ukugodusiwe laa mntana hayi naye nyhani siyiqenaye ndiqenayo lo mntana lo omnye siyolala phaa endlini phaa eMsendo kusasa semkile lo mntu uyangena lo mntana sekhethile efondini lo mntana and ngulo kuthiwa uyabetha bra nqoma ndizayithini ngoku lo mntana and ke uhlambile umntu ufanelekile phakathi uyabetha emajiteni sisakhula engwela xa nqoma kube kusithiwa uNomasana yintoni le uzinqoma thixo wam ngapha ndisilovela ke ngapha ndisisilo phakathi le ntombazana ibethayo